Rosana Nodado, Christine J. Ambaylon, Emmy Eclarinal, Mr. and Mrs. Salvador Ani and family. Pasasalamat para sa 29th wedding anniversary, dulot ni Mr. and Mrs. Elmer Arimado and family. Para sa sarong petisyon, dulot ni Maribel B. Passion and family. Asin man ni Mr. and Mrs. Danilo Niebres and family. Pasasalamat dulot ni Mr. and Mrs. Walter De La Torre and family. Para sa mga kalag, dulot kan mga minasunod. Cornelio E. Jose Santiago, dulot ni Mr. and Mrs. Danilo Niebres and family. Elmore, dulot ni Irene Belmonte. Henoroso Senior, dulot kan Filio family. Jaime, dulot ni Mr. and Mrs. June Asin Marian G. Penetrante and family. Jaime, dulot man ni Mr. and Mrs. Carlos Labrador and family. Juliana E. Chodolo, dulot ni Angustia Caroche Hinilla and family. Jose, dulot ni Rosa S. Passion and family. Macaria, dulot ni Frances and Elfa Florese and family. Modesto Senior, dulot ni Janet Agnes Salvadora and family. Natividad, dulot ni Mr. and Mrs. Danilo Niebres and family. Orlando E. Chuvi, dulot ni Maura Vargas and family. Jerry Vic, dulot ni Mr. and Mrs. Salvador and Tess Ani and family. Manuel Jose, dulot ni Rosa Passion and family. Wenceslao, dulot ni Cangoleta family. Winifredo Senior E. Freddy Senior, Vigino E. Gregoria, Minda E. Nazareno. Gabos po, dulot ni Amparo Bailon and family. Martin, dulot kan Sarong Anonymous. Chef Renjan, dulot kan Holy Cross Parish. Para sa gabos na mga kalag, dulot ni Mr. and Mrs. Danilo Niebres and family. Asin manin Maura Vargas and family. Asin Rosa S. Passion and family. Pasasalamat, dulot ni Mr. and Mrs. Janel Ligado and family. Susana Dasa Armilios. Mr. and Mrs. Salvador Regalado and family. Para sa kalag ni Chodora, asin misa pasasalamat, dulot ni Mr. and Mrs. Guillermo Penetrante Jr. and family. Yaon na po kita ngunyan sa ikatulong Domingo kan pagkabuhay liwat. Ang mga gawe ining kaligtasan ni Kristo nagamit kan tataramon asin mga tanda tanganing madaraan mga tawo sa pagbabagong buhay. Ang liturhiya niya tungon niya na Domingo nagpapasabot na kaipuhan niya to gabos na magsarig sa mga tataramon na ipinahayag kan kagurangnan, asin sa mga tanda na sa iyang ginamit man, tanganing makamtan niya to ang kaligtasan. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa.
pamibiman niya ang gabos na kalag sa purgatorio. Sa ngaran ka nama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo kagurang nanta, ang pagkamot kan Diyos, asin ang pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, akuntaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadyi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang naantang Diyos. Mahirak man lugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tung mga kasalan, narahon kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Amen. Asin sa dagat katulinongan sa mga tao marahayan buo. Inaumawi ikan, nurugyawi ika, nasampami ika, pinapamuraway ika, pinapasalamatan ika. Urikan dakulamu kamurawayan, nagurang na Diyos, aring langit nun, Diyos amang magkakamhan. Nagurang na naging buktong Jesucristo, nagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, hakikan Ama. Ikaw na nagpaparang ng mga kasalan kang inaman. Mahirapi kami. Ikaw na nagpaparang ng mga kasalan kang inaman. Ako aan sa mo, aking mahirap. Ikaw na nagtutukaw sa tukan Ama, mahirapi kami. Ikasanahan puro walang kau, Jesucristo maiba, ang Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos, danay lugod na magrokyaw an sa imong banwaan, tanganing binago sa pagkaaki nin puso, sindaman sa nang naguog mangunyan na ibinalik sa kamurawayan nin pagampon,
maghalat kan aldaw nin pagkabuhay liwat sa paglaom nin panatag na kaugmahan. Huli kay Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahadi, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Si Kristo nagadan as sinabuhay liwat. Inutob niya an sa iyang misyon sa paagi kan mga gawe nin kaligtasan. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo nin mga apostoles. Si Pedro nakatindog kaibaan 11. Naghagad na himateon siya asin nagtaram sa inda. Mga Hudyo, asin gabos na mga taga Jerusalem, himatean indo an sakong mga tataramon asin pakasabuton nindo. Mga Israelita, dangugan nindo ako. Ako nagtataram sa indo, dapit kay Jesus na taga Nazareth, tawong pinatunayan ni Diyos sa atubang nindo. Naggibo nin mga milagro, mga tanda, asin mga ngangalasan, na aram nindo. Susog sa dati ng plano ni Diyos. Itinao siya sa indo, asin sa indong ipinagadan, sa kamot nin mga masiwawa, kan ipako siya sa krus. Alagad siya binuhay liwat ni Diyos, asin hinali ang mga sakit nin kagadanan. Huli tadai nahihimo na siya masakupan kan kagadanan, siring sa sinabi ni David dapit sa iya. Danay na uya sa ko ang kagurangnan. Siya sa tuo ko, dai ako nag-alang-alang. Kaya ikinakaugma kan sakuyang puso, nag-aawit ang sakuyang dila, asin ang sakuyang pagkatawo na bubuhay sa paglaom. Huli tade ako itatao sa kagadanan, dai ka man matugot daan sa imong banal malapa. Itinutukdo mo sa ko ang dala nin buhay. Papatnoon mo ako nin kaugmahan sa imong atubang. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Kagurangnan, itukdo mo sa ko ang dala nin buhay. Kagurangnan, itukdo masako ang dalan nin buhay. Ampuna ako, O Diyos. Ako minapaalaw sa imo. Sa kagurangnan ako minasabi, ikaan sa kong kagurangnan, ikaan sa kong pinili, asin sa kong kalis. Ikasanaan sa kong premyo, sa kong pamana. Kagurangnan, ipakhiling mo sako ang dalan nin buhay. Inuumaw ko ang kagurangnan na naghuhulit sa ko, na minsan banggi, tinutukduan ang sakong puso. Danay kong ginigirumdom ang kagurangnan, siya uya sa sakong tuo, masarig ang sakong pagkatindog. Kagurangnan, ipahiling mo sako ang dalan nin buhay. Nauugmaan sa kong puso, nauugmaan sa kong kalag, ang sa kong hawak nasa katiwasayan. Dai mo ihuhulog ang kalag ko sa mga gadan, dai mo papabayaan na malapaan sa imong namumutan. Kagurangnan, ipahiling mo sako ang dalan nin buhay. Itukdo mo sa ko ang dalan nin buhan. Yaon sa imong atubang ang bilog kong kaugmahan. Yaon sa tuo mong kamot ang kaugmahan sagkod paman. Kagurangnan, ipahiling mo sako ang dalan nin buhay. Ang bagong sakripisyo, iyo si Kristo, ang bagong kordero kan Diyos na minadaranin kaligtasan.
Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pedro. Sa pamibi, inaarang bilang Ama ang Diyos na mayong pinapalain na tao. Asin balang saro, hinuhukuman, susog sa naginibo. Kunsiring, magmaan kamo, mantang uya pa kamo, nagbabaklay sa buhay na ini. Giromduma, na bakong mga bagay na matutunaw, bakong plata o bulawan, ang ibinalukat sa indo, kan kamo ililigtas sa daing pakinabang na buhay na sa indong nanuudan, sa indong mga magurang, kundi ang mahal na dugo ni Kristo. Kunderong malinig asin daing digta, kaito pa bago linalang ang kinaban, itinalaan na siya sa gibong ini. Alagad, ipinahayag mo niyan sa panahon niya to. Katapusan nin mga panahon, huli sa saindo. Huli sa iya, kamo nagtutubod sa Diyos na nagbuhay liwat sa iya sa mga gadan, asin itinao sa iya ang kamurawayan. Tanganing kamo magtubod, asin maglaom sa Dios. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matinog na po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamarawayan sa imo kagurangnan. Kanal daw man sa nang ito, duwang disipulos na naglalakaw sa dalan pabaryo na ang ngaran Emmaus, 2 kilometro an rayo hali sa Jerusalem. Pinag-uulayan ninda ang dapit sa mga nangyari. Mantang sinda nag-uulay, si Jesus nagdulok sa inda, asin nag-iba sa indang paglakaw. Nariribong pa sinda, asinda isiya namidbid. Si Jesus nagsabi sa inda, ano ang sa indong pinag-uulayan sa dalan? Ta daw ta kamo mamundo. Saro sa inda na ang ngaran Cleopas nagsimbag, ikasana an uya sa Jerusalem, na dai nakakaaram kan mga bagay na nangyari sa mga aldaw na ini. Si Jesus naghapot, anong mga bagay? Simbag ninda, dapit ki Jesus Nazareno, propeta na mapangyari sa gibo asin sa tataramon, sa atubang nin Diyos asin man sa atubang nin banwaan. Ang mga puon sa banwaan naghatol sa na siya ipagadan, asin sa indang ipinako sa krus, mantang kami naglalaom na siya na ang matubos kan Israel. Bako lamang iyan, ikatulo ng aldaw ngunyan, poon na ang mga bagay na ini mangyari. Tinakot kami ni nagkapirang babae sa samong pag-iriba, na amay sinda sa lulubngan asin kandai nako aan bangkay, nagbalik daraan usipon na nakahiling sindanin mga anghel,
na nagsabi sa inda na siya buhay. Nagkapira sa samuya, nagduman man sa lulubngan, as sinahiling siring nagayo sa sinabi kan mga babae. Alagad siya dainin danahiling. Dangan si Jesus nagsabi, mga mangmang, mga maluya ang pagtubod sa ibinarita kan mga propeta. Bakong kaipuhan na ang Mesiyas magtios nguna bago maglaog sa iyang kamurawayan. Dangan poon ki Moses sagkod sa mga propeta, ipinaliwanag niya sa inda ang gabos na nasusurat dapit sa iya. Kanharanina sa baryo na sa indang padudumanan, nagpasabot na mapadagos kan sa iyang paglakaw, alagad pinugulan siya ninda. Sabi ninda, digdi ka na sa mo, mababanggihan ka, sulnop na an aldaw. Asin nagpapugol. Kansinda na sa lamesa, kinuha niya ang tinapay, binindisyonan, binaak dangan itinao sa inda. Nabuksan ang sa indang mga mata, asin maimbod, asin namidbid ninda siya. Alagad siya napanaw. Naguulay-ulay sinda, bakong naglaad ang sa tung mga puso, kan siya nagtataram sa duman sa dalan, mantang ipinapaliwanag ang mga kasuratan. Tulos nagtindog, asin nagbalik sinda sa Jerusalem. Duman nakuha ninda ang 11, kaiba ang mga katuod. Marhay na bareta kan sa tuong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. An istorya kan duwang ini ni Cleopas asin kan sa iyang kaibanan, di man sinabi kon si Sai, anong di man pinangaranan, basta duwa na nag-iibanan pa Emaos, sarong istorya kan paglakaw, dara an pagmati nin kapurisawan, kamunduan, o sabi kayan frustrations. Ano ta napupurisaw? Nin hulita sala, so sa indang expectations sa nahiling ninda o na-experiensyahan ng mga pangyayari. Mala sa indang istorya kay Jesus, inaasahan ninda talaga si Jesus na iyo ang matubos sa banwaan na Israel. Alagad ang mga puonin kapadian, hinatulan na ipagadan siya, asin ipinako sa cross. Kaya maski man, sabi ko nga ni kaini, maski i-apply niya to ini sa satuyang pagkabuhay, talagang siguro mariribong man kita o kaya mawawaran kita nin pag-asa. Imaginon mo, nagpapalakaw ning pilay, nagbubulong nin may ketong, nagbubuhay nin gadan, tapos ipinako sa krus. Tusayin ka man kaiyan. Kaya normal sa reaksyon na araw ka ini, mamamatian o kaya madadangog niya to sa mga naka-experiensya kan sa siring na sitwasyon. Alagad mga tugang, ang reaksyon na yan, nyato, sabi nga ni kayan, ang common reaction na yan, nyato, inaagyat na ma-overcome nyato sa ngaran kan pagkakaiguanin pagtubod. Sabi nga ni kani, dakol na mga bagay si Kristong ginibong milagro, pinatunayan sa sainda, alagad sinda pa nagduduwa-duwa. Kaya nga ni, ano ang sabi ni Kristo, medyo makulog sa parte ninda, mga mangmang, mga maluya ang pagtubod. Diba? Ano ta masasabi niya to? Ano ta araw kay ni ang sabi ni Kristo? Huli ta, sabihon taman, tulong taon sindang iribanan, pinatunayan ni Kristo na sabi ka ni siya may kapangyarihan o Diyos, Mesiyas. Alagad, day pasit na talaga gayo nagtubod. Kaya sabi ni Kristo, mga mangmang, mga maluya ang pagtubod. So mga tugang, sa puntong ini, siring man ang nangyayari sa satuugabos, aram taman na si Kristo ang satuyang kagurangnan. Aramtaman na mayong imposible sa mahal na Diyos. Alagad may mga pagkakataon sa buhay niya to na nadadaog kita kan sugot na sabi kayan, minaluya
ang satuyang pagtubod na yan sa mahal na Diyos, huli ngani sa satuyang mga nai-eksperyensyahan sa buhay na ini. As in, iyo yan ang, sabi ka ni, tinatarget kan puntong ini. Nasa tahaw kan satuyang mga kaluyahan, mga sabihon taman problema, mga kadipisilan sa buhay, day dapat kita magluyanin pagtubod sa mahal na Diyos. Permita bagang sinasabi, ang gabos, malipas. Sabi kayan, nothing is permanent in this world except change. No? Malipas yan. Siguro ngunyan, sabihon taman, grabe ang sa tong kasakitan. Malipas iyan. Ulit mayo man na permanente sa kinaba na ini, kundi an pagbabago. So siguro, sa satuyang parte, ako unta, sabi ka ni, gibuhon ta sana, ang satuyang makakaya, asin kundi inyato ma-solve, base sa satuyang kaaraman, o sa satuyang kapasidad, ipasa Diyos ta, itaos ta sa iya, tangani na, sabi ka ni, di kita mawaranin pag-asa. Minsan kaya, garo itong nagiging punto nyato, kaya taan gabos. Kaya pag dayta na nasusolve ang problema o kaya dayta na nakukuha sa gusto ta, nawawara na kitang pag-asa. Sabi nga ni kan iba kaya na naguhurup-hurup, tauwi man in trabaho ang Espiritu Santo, gibuhon mo sana ang parti mo, as in idusay mo na sa mahal na Diyos. Never kan mag-doubt na day mo yan madadaog. Mayong imposible sa mahal na Diyos. So paano niya to makuha ang araw kaining disposisyon sa buhay? Sa tahaw, kan mga manlain-lain na sugot na nangyayari sa satuya agabos. Remember, ang mga paagi na kung paano ninda kan mga disipulos na bibisto ang mahal na Diyos. Remember, tulong bisis kaya ini nagpahiling sa inda after kan pagkabuhay. Digdi sa satuyang ibanghelyo, namati ninda, enot kan si Kristo nagpapaliwanag kan mga sinurat kan mga propeta. Pangadua, nabisto na talaga ninda si Kristo kan si Kristo magbaak nin tinapay. So digdi sa satuyang parte, tangani na kaigwa kita nin disposisyon na araw kaini, day niya to paglingawan na maghurup-hurup sa tataramon kan kagurangnan. Day niya to paglingawan na sabiyon taman magbasa, no? Magbasa kita ning Biblia nin tataramon kan mahal na Dios. Pero dakula pa yan na question nga ni dakul na mga Katoliko mayo man nga ning Biblia. May Biblia man nga ni tinauhan pa, di ba? Tinauhan pa kan protestante o kaya born again. Sa satuyang parokya, igdi po sa satong parokya, pag naglaog ka mo dyan sa hall, dakol-dakol dyan Bible, nakatambak, no? Ano ang purpose ka iyan? Iba kayan so ipinapabakal na 200 ang kada saro. Kung sa tuya pong babakalon ang Bible na yan, personalized iyan. But sabihon, sa tataramo na niya to, binikol na gayud iyan. Hindi ako kung Bicol Ligaspi yan o Bicol Naga. Bicol Naga na yan, sa bagay rin ko nada, kaya kita minsan kaya masakit ako nga ni, di gayo nakakaintindi kan tataramo nindo. Nagdidepende na lang ako sa science, ano. Anyway, masakit. Pero, manageable, o kaya, sabi nga ni kaiyan, baratuhon, 200, makabalik sa nasupuhunan, sabi kayan. Okay? Kaya, dahi ta na pag-imutan, sabi kayan, katumbas lang yan kan sarong 1.5 na impilites. Di ba? Ngunyan gayod, ang impilites, 180 na. O di ba? Madagdag ka na lang 20. O may Bible ka na, may bubuklaton ka na. O. Day man buot sabihon na, gabos mong oras, tao mo na sa pagbasa, kami nga ni na, ako nga ni, 3 taon na sa pagkapadi, day ko man yan na pulbos, Bible na yan. Kaya mas matibay pa sa kuya yan, mga protestanting iyan dyan. Yang may mga Bible sa kilikili, yan. Matitibay yan magtuom. Alagad ang tinutuuman ninda, purutol-putol, base lang sa indang gusto. Anyway, libak, marites. So, digdi, magkaigwa kita nin sa diri man niya tong Bible. Tangani na kung igwa kitang dain na sa sabutan,
Halimbawa, may sala naman na sinasabi si Father, ay basahon mo sa Bible, tabaka masabutan mo. No? Pagday mo yan, tinauaning atensyon, madepende ka na sa kung anong nadadangog mo sa imong kapwa. Ang masakit ka yan, kung ang nadadangog mo pa, dating daan, Iglesia ni Cristo, o kaya born again, ay talagang makukonfuse ka. Mawawaran ka ning direksyon. Iba man so nadadangog mo. Magbasa ka nin Biblia, Katolikong Biblia, tanganing masabutan mo kung ano sa imong nadadangog. Siring man, sa satuyang sabi ka ni pagpararom kan satuyang pagkabisto, igwa kita pirmi ni sinasabing pinakahalangkaw na gawi nin pagsamba ang satuyang Eucharistia, di ba? Ang Santa Misa. Digdi maako niya to si Kristo hawak asin dugo. Alagad sabi kayan, bihira sa tuya o dakol sa satuya, anda inagaako nin komunyon. Ano ang rason? O yun na yan, so mga komplikadong bagay. Habo mag-ako nin komunyon, lalo na pag mga lalaki, di ba? Minsan, nasusupog. Ano man ta masupog ika? Iyo yan ang Diyos mo. Iyo ang sa imong pagtubod. Day ka masupog. Minsan man, day nag-aakong komunyon may kaulangan. So ano man ang hinahalata, nawawaraan kaulangan, mayo man nagbabawal. Diba? Although medyo challenging yan sa parte niya to, halimbawa, di kasal sa simbahan. Of course, ang pangapudan kan simbahan, di ka mag-ako nin komunyon. Huli ta pagbasang-basang. Ano ang pagbasang-basang? Sagradong bagay ang naakuon mo, alagad bako ka man maninigo. Anong punto digdi? Okay, makakaako ka, tatawan ka man komunyon, halimbawa, day kasal, pagbalik mo sa harong, madurog na naman kamo kan ago mo, na day man kamo kasal, day man kamo pinagsaro kan kagurangnan. Minsan may mga considerations baga sa parte ninda. Kawasa man kaya ngaya Father, mahal-mahal magpakasal. So, mga tugang, maghapot kita, nagmamahal ang kasal, huli sana sa kagustuhan ta. Minsan na-justified kaya yaninda, minsan ka lang kaya ngaya Father kasalon, kaya dapat bongga. Arin ang mas importante, so kalagta, uso sa tuyang, sabi kayan, appreciation na makukuha, ali sa satuyang mga tugang. So kalagta, huli ta daita aram kun hanggang noarin kita. Kaya pwede man kitang magpakasal na sarong ninang, pwede nga ni sa sakristi, yan, si Padi, sa Kristan, kamong duwa, ang importante makasal ka mo. Dahil na maghalat ning kung ano pang pundo, dahil kita makakatipon kung mayo kita ning magayo na trabaho, di kita makakatipon ning pundo na gagamiton niya to sa pagpakasal na bongga. Hastang magurang na sana kita, dahil kita kayan makakasal. So hinguwahon niya to mga tugang na ma-address ang mga bagay na ini. As in iba pa, na sa tuyang na eksperyensyahan na nakakaulang tangani na maako niya to ang mahal na Diyos sa paagi kan sakramento kan Eucharistia. Ining duwang ini, kung kita maimbudigdi sa duwang ini, mararom ang sa tuyang pagtubod na magiging kusog niya to sa tahaw kan manlain-lain na kapurisawan sa buhay. Kaya na nga ni, itong mga tao, mga tugang niya tong Katoliko Kristiyano, na mga sabi kayan lukewarm, itong mga lulubog lilitaw, sabi ta kayan, obligasyon ta po na kita gabos mag-remind, i-remind niya to sinda, day niya to pabayaan. Aram taman kung paano mag-remind, di ba? Aram taman kung paano mag-invite, sa maray na paagi, day kita magpabaya, huli ta obligasyon niya to sa satuyang pagpapakabanal na makaibanan ang satuyang mga tugang. Kaya kung igwa kitang nahihiling na medyo, sabi kayan, Katoliko, alaga day nagpapakakatoliko, maghanap kita ning paagi, tangani na ma-remind sinda, tangani na ma-invite sinda. Pag na-invite na sinda, asinda nagdangog, salamat, day taman sinda pinipirit. At least ginibot so sa tong party. Pasalamat kita sa mahal na Diyos, huli ta, nakagibo kita nin karahayan para sa iba.
Bahala naman sinda kung ako o hinda iyan o dai. Kaya mga tugang, ang ehemplo kanduwang ini, nagpapasabot sa satuya, na tunay mananggad mamimidbidan niya to ang satuyang kagurangnan, asin magkakaigwa kita ning hararom na pagtubod sa saiya, kun kita naguhurup-hurup, asin kun kita nagaako sa saiya, sa paagi kan sakramento, kan Eucharistia. Sulugod, dikit-dikit, matawan niya to nin oras ang mga bagay na ini, tangani na, sabi kan, habang kita nagugurang, nagdadagdag ang satuyang edad, nagdadagdag man ang satuyang kaaraman sa satuyang pagtubod. Asin, sabi kayan, ang satuyang pagtubod magiging matured. Kung na satuyang pagtubod matured, anuman ang mangyari sa satuya, dainong ka kita maluya sa pagsunod sa kabutan kan satuyang kagurangnan na si Jesus. So mangyari lugod ang mga bagay na iyan sa sato, asin sabi kay ni, mantang kita naglalapigot, maghanda kita. Tas itaning da iyan nagpapabaya. Damor kitang nag-iisip nin karahayan, damor kitang ididistract ka iyan, damor kitang titintaran. Alagad sabi tangani, malipas ang gabos, ang mga bagay na iyan malipas, lalo na kung ang satuyang ginigibo, susog sa kabutan kan mahal na Diyos. Matinog na po ang gabos sa pagpahayag kan sa tong pagtubod. Pamibinin banwaan, sa pagrumdum kung paano namidbidan kan mga disipulo sa dalan, paemao si Kristo sa pagbaakan tinapay,
mamibig kita sa Ama para sa mas hararom na pagpahalaga kay Kristong nabuhay liwat bilang kakanon kan kalag sa satong paglakbay sa buhay. Ang satong simbag kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, asin mga obispo kan simbahan, mabuhay na maninigo, susog sa saindang pangapodan, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang satong pagsaksi bilang mga Kristiyano, magdaranin paglaom asin liwanag sa mga maluya an buot, asin yaon sa kadikluman, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an satong komunidad, parokya, dainanggad magpasibaya kan mga biyaya na inaako niyato sa selebrasyon kan Eucharistia, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang, mapaumayan asin mapakusog sa pag-ako kan Eucharistia, asin mamidbid naan sa indang mga pagsakit, sarong pag-alok na makisumaro ki Kristo, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, mag-ugma sa kapanoan nin buhay, kaiba si Kristong nabuhay liwat, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, orasan sa mo na masarig na pagtubod, na kaipuhan tanganing mamidbid ang sa imong aki, sa gabos na pangyayari sa samong buhay, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia. Tindog po. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ako asin sa indong atang, maako man lugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang nakikimahira kami, akuon mo ang mga atang kan simbahan na nagrurukyaw, asin para sa iya tinawan mo kan dahilan nin labi-labing kaugmahan, warasan mo kan bunga nin daing sagkod na kagayagayahan, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas na ikakagurangnan ipagrokyaw sa gabos na panahon
At ngani mas mamuraway ni Aharubay, urog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Sa pagdulot kan sa diring hawak, linubos ang mga daan na sakripisyo sa katunayan kan cross. Asin sa pagpaubaya kan sa diri sa imo, para sa samong kaligtasan, nagpamidbid siyang padi, altar asin kordero. Kaya sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugmaan gabos sa bilog na kinaban, pati ingani ang mga langit no na virtudes, asin ang mga angheles na potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangan. Kagurangnan, ikananggat banal, burabot nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka ng kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na sa Jesu-Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, kainihan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuha niya manin kalis asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, tayo niyan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadanas sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahira kaming nagaarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imo simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkahirakan sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asin da sa liwanagan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ni Santa Maria, Biyerhen na ina kan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kaitupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkuran,
magumaw asin magpamuraway sa imo siringman uli sa aki mong Seso Kristo. Huli sa iya asin kaiba niya asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Tindog po. Natuktuan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tangani kaming natabangan kan sa imong pagkahirak, magindanay na talingka sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na Seso Kristo. Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninungan itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigo na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahadi, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo kan tanda nin katuninungan. Peace be with you. Cordero Santo,
Uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan tinaban, paladan ang mga inapud sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikang magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sa naasinan sa kong kalagma o umayan. Dibaring berkas kay pasay po eternal life. Amen. Ang hawak ni Kristo. Amen.
tindog po. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami na kahiraking hilingaan sa imong banwaan, asin ang pinagkanigo mong baguhon, huli kan mga misteryong daing sagkod, tugutan mong makaabot sa dain na lalapang pagkabuhay liwat, kan hawak na pagmumurawayon, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Ang kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Iduko ang mga payo asin maghagad ng bendisyon sa mahal na Diyos. Bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, huli kan solemnidad kan Paskuang ngunyan, asin kahirakan kamong surugon sa mga paghipa kan gabos na kasalan. Amen. Asin siyang nagsulit sa Indo sa buhay na daing kasagkuran, huli kan pagkabuhay liwat, kan bugtong niyang aki, panoon kamo kan mga premyo nin buhay na daing kasagkuran. Amen. Asin mantang tapos na ang mga aldaw kan pasyon kan kagurangnan, kamong nagsisilibrar kan mga kaugmahan kan Fiesta Pascual, huli kan sa iya man sa ng pagtabang, makaabot na nagrurukyaw sa an mga kalag sa piyestang ini na sinisilibrar sa kaugmahan sagpud paman. Amen. Asin bendisyonan man lugod kamo kan Dios na makakamhan, kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia. Diyos Marina aga po sa Indogabos. Thank you. Sa mga